Jaa. Kus? Oled varsti kohal või? No davai. Davai, ma meelitan pead välja siis. Oh! Oh pead raisk! Pead! Tulge välja! Tulge välja! Come on, mis te pesete seal juukseid või? Naid saa pikad või nii või? Äkki teist seal. Karvased pead, tulge välja! Ma on üksi ka molli teile raisk. Ma raisk. Ma lõikan raisk. Molli taunter. Ma taun ajud sisse teil kanad raisk. Tulge välja potid raisk. Me sõidame teil Sierraga seina maa või? No nii raisk. Te olete lõuga saada. Tuleb nina veriseks taguda enne kui aru saata. Prill raisk. Mida sa vahid raisk? Käisid saunas või? Toon autost seepi sulle raisk. Kui või taad mis sa arvad? Mida sa arvad raisk? Lõen sassi sulle aasid või? Mis sa arvad raisk? Mida sa arvad, raisk? Raisk. Ma taon kõik ükshaaval kasti, raisk. Üksi mina taon kõik kasti, raisk. Ma taon kõiki teid kasti, raisk. Ma teie peale, raisk. Ma tiiki teile. Ma tiiki, raisk. Prill. Siin on teil mõnus pikutada, raisk. Hea soe vesi, raisk. Pede kari raisk. Raisk. Margus! On lobidat raisk. Selle tüübid kurat. Isa! Maa sisse raisk. Raisk. Isa! Mine sisse. Tuled sauna või? Kahe endale juuksed maa enne kui sauna tuled raisk. Võivad siin lihtsalt kodaratesse kinni jääma, raisk. Kes ma sulle arvates olen, raisk? Olen. Mida, raisk? Raisk, tule siin! Ma oleks pidanud varem tulema, raisk. Ma ütlesin, ei ole mõtet enne purksi osta. Varem, lähme tõmbame neid selle ukse eest ära ja tõmbame neid molli. Mine, me ei tee ilma valdiseta, mitte on selge. Lähme kütame neile turpi ja siis vaatame, mis saa. Vaata seda meest, raisk. Me peame ta koju viima, raisk on selge. Nii on teilt taa. Mine kuradi, mulle mitte keegi ütle. Mehed, olge tule tagas või? Mehed, tule raisk, kuradi, mis ei ole valesti raisk. Tule lõpe ära. Teeme sinna, tule siia. Valesti. Mida sa tegid praegu? Mulle ei ütle mitte keegi. Ma ei olnud sulle Neandertal raisk. Tule siia. Purksi ära praegu või? Mine! Ole!
No tere hommikust, Reisk. Telg mällare. Kuule, tavai nüüd. Aja kõrk alla ja paneme tümmi käima ja teem pulli kule. Kes te olete? Mis asja? Ja, kus ma olen? Kes te olete? Reisk. Kõrvel ja off, Reisk. Davai. No ja vaata. Maili sünnipäevaks mõtlesin ka ikka elu üllatuse talle välja. Ma olen autole nitro peale. Ja siis läheme Haapsalu lennukale kiirendama. Aga sa talle oled ikka panna? Meie nitro paigaldus maksab tegelikult raha, aga armastus mees. Siis ei ole millestki kaju. Aga sa talle nagu oled ikka panna? Maili on nagu parim asi, mis minu elus üldse juhtunud on. Ma ei tea, räägivad küll, et auk on auk, aga no ma ei tea. Lisaks sellel, et me kogu Me nagu mõtleme ka samamoodi. Aga sa aru, mis sa kalad? Oletele pannud või ole? Käib Sa ei mäleta kui midagi või? Ei mäleta. Karvased tulevad seal tülinorivaris. Ei või kodus passida, vaja ikka sauna tulla. Tule aja mu kamba kokku, Reisk, anna meil Reiskadele kettidele siukse leili, et enam meelest ära ei lähe. Ei ole vaja. Mida ei ole vaja? Maha tuleks lüüa kõik need karvased, Reisk. Ei ole vaja. Näe, Joose ja rääki tuleb mälu tagasi. Mis sa mulle ei toonudki? Sulle pidin tooma. Mingi raha vähe, osta ise endale. See on putka, siitab purksid. Taad ka või? No ma ühe võtaks siis. Normaalne. Tüüesti seal küll mitte midagi. Kõige pärame võtta kolm tükki. Topeks viitsriga pääs ikka ägiselas. Kuule, su vend on siin. Kuule, Üskule! Anna Amtsu! Sa ei tunne ära mind, jah? Panen praegu kannaga näkku Siis ka mööda ei tule Kuule, rau Vallis sai eile nelja karvase käest labidatega vastu pea, nii et verd lendas Reisk. Nüüd on täielik mällar ja sihuke muhk peas, et suurem kui Mardo Nüüd ma õpetan nii talle, et mis elu on, muidu äkki hakkab midagi. Näe, Vallis, selle künka taga nägi Vallo ufot, kui ta peale pulmi ennast mällarisse jõi. Ütles, et tuled olid olnud võimsamad kui pässa riksi tuunitud pemul. Mul tuli ühe tuttava sõbra löösel tulnukad aknast sisse. Ühed hoidsid kättest jalgadest kinni, teist kütsid samal ajal Ja nüüd on Pärisid ka. Näe, Valdis, Valo nägi seal ufot. Ma rääkisin juba Kuule, ta ära toksi seda reis. Võimas pill reis. Väge. Läheb selle läheb kahe treffid päevas reis. Naine kodus viriseb ka juba. Kuulge, oot, ma lasen tümpsu ka teile siis selle peale. Davai. Huh?
ainuke jama on selles, et kuradi kaua ei saa nii lasta. Tõmbab aku tühjaks. Näh, kuule, Mällermees, mis sa arvad? Päris nutine värk on, jah? No ma ei tea. Miks sa seda teed? Mida? Mis ma teen? Miks ma mida teen? No, et paned muusika nii kõvaks, jah? selles mõttes, et ei kuule ju midagi. No lihtsalt mingi müra. Ja no kuulge, siis see kummi värk. Mõtetu nagu ju. Ei, ikka sägem asin raisk. Ausi, kus said? Võtsin noore pere laenu. No, mõtlesin raisk kulub marjaks ära, no. Rehvid maksavad juba s***es. No, tulevikus tahan põhja alla mingit tuled panna või nii. Võtsid noore pere laenu ja ostsid endale siukese auto. Nüüd vilistad päev läbi kumme. Kus on noor pere elab siis? Selles autos või? Mida sa tuled ütlema siia eeski, jah? Sina tuled mulle ütlema, kus minu pere elab. Kreis, põrka veel natuke, kreis. Panen su sisse täiega, kreis. Või autos elab mu pere, kreis. Au! Kuule, ära pahanda, reis. Kari karvasid peksis teda eile kavidatega vastu pead, nii et sodiks, reis. Lähme õhtul, anname neile mulli, reis, siis saad ennast maha laadid. Eks ole, omadel ei ole vaja riidu minna, eks ju, on ju. Sul hakkas, sa oled lolliks läinud. Aga mis ma siis tegin? Ma lihtsalt ütlesin, mis ma arvan. Omadega ei plõksita mees, saad aru. Täiesti ooraks või. Joodame ta raisa sigalakku täis ja viime seda leve juurde. See on nõus pulles viina eest iga ühega. Äkki poisil mõistus pähe tagasi risk. Mäletad, Raido tellingutel kukkus alla. Enne mis on mõistus pähe, kui korralikult sai. Nüüd on normaalne mees, müüb metsa ja peaks see p***ud lätiga. Oh! Mul tuli idee. Aga mis saab, kui ta ikka normaalseks ei muutu? Peab muutuma. See oleks ikka väga kui ta siukseks p***eks nagu praegu. Peab muutuma kõik. Jätke rahul, ma ei taha mitte midagi. Mul on kõik täitsa sassis. Kõik, mida ma täna näinud olen, on aju vaba. Kõik joovad, laaberdavad, ropendavad, varastavad. Ma ei saa aru. Kus ma olen sattunud? Ma olen nagu mingi tulnukas teises planeedis. Sa oled Eestis. Ja sa oled Eesti mees. Ja nüüd võtame viilest lahti. Normaalne? Miks peab olema normaalne? Miks see võiks olla eriline? Miks peavad olema kõigil siukesed müütsid? Võid mul olla siuke nokk! Miks, ah? Kud muidi ole? Mõtle! Sinu pärast me läheme neid karvasid peksma. Me ei lähe sinu pärast. Me läheme selle pärast, et nad lihtsalt siuksed. Sina ei ole seda väärt lihtsalt, said aru. Kuule, mis teed? Kui see löök labidaga pähe oli see, mis tema sellise tegi,
siis ainus asi, mis sa tagasi normaalseks muudab, on talle täpselt samamoodi labidega pähe tõmmata. Tavai, tõmmake okay, eest ära. Neandertal raisk. Mulle ei ütle mitte keegi, mulle ei ütle mitte keegi Neandertal raisk. Kus ta teadis Raitu Neandertaliks kutsuda? See on vist ufa. Ei tea, kas saab tunnukate käest ka. Kindlasti saab. Oligi viimasel ajal see Ära siin raisk. Oho! Mis toimub? Tead, mis teeme? Võtame need purksid ja siis kütame karvastele mollir reis. Toi! No nii! Elulikku seiklus! Marie Under soblikate vahel ja Artur Atson soblikate vahel ja Hendrik Visnapuu soblikate vahel ja Johannes Semper soblikate vahel ja August Kailik Publikate vahel ja Friedeberg Tuhlas Publikate vahel ja isegi Jaan Kross ja isegi Jaan Kross ja isegi Jaan Kross Publikate vahel ja Yeah! Neil on pasa hada! Meelde meil jäävad septembri kuupäevad, kui päike soe meil puistas tuld veel. Meelde las jäävad septembri kuupäevad, mil ma näis küps ja vihm nii kuldne. Meelde las jäävad need möödunud päevad, ma näen sinu.
kõik küll muuda, kui tulla veel suudad, siis tule.